Borpothar Raikom Sai Khatum Pen Ke Ondung Yuria Kenep Dunlong Laban Bang Hinia Bang Photum Borpothar Police Redeng Kachingnang Lasonsi Pinichiti ni Phaim Kora Hini Erni Borpothar Police Station Kaparlo Santipur Mate Khakrajan Nakacheking Gera Long Ke Ondung Aronalo Kavi Pen Ke Bana Yuria Borpothar Police Atum Kenep Dunlong Birota Kirib Dunlong Atenke Bangso Yuria Tuli Pen Sikeban Lapen Ke Ponjike Dimapur Pusi Chinidun Sonsi labangso LP traga phan ki check ba mahut honthe meme urea bu penajok a traga bang pakhang check lo lapen pedabada ba porsi traga long kar thanga hormu hosi aronalo abe pin pen urea ke ponajok police are ding chingnang check lo bonta kaba theklong lede je phan pura urea thak moida si thap thiplo bonta police atuma bang kai ke aporta ke do kachrok to jok ke patu joy urea ta neplong check Kachingnang cek kato kawe pangrum petpen urea bang paket pharu ki thom lapen moida pangrum petpen paket pharu isian long ponte Kachingnang cek LP truck registration number lake AS03BC 8888 pusi pangthek pon Bangheni Kachingnang cek atuma men lake Ranjan Bhujan Artanikan Ingkoi Subhas Bhujana Sopo arong lake Jorhat district Titabor lapen Rokib Ali Arsap alias Sopo lake Arta Ningkan Inkora Troxy lapen arong abangki Mukokchung Nagalena Sorpusi Pangthek Pon Nonamat kedoan asaya mo Borpothar Police Atum Karju Padobon lang Balipothar pen Projan Terang Karleng lang